kan Bawipa Jesuh Khrih min an kut kan tlaih hna. Bawipa nih ṭhabik thluachuahnak pe ko hna seh. Kan dihlak kan ṭhu lai. Tu lio hi tu kan chim bantukin Khrihfabu kan ba cio kan chim lo hmanh kan thei i a lio ah hin biatak tein kan lak a hau mi si i kan van i thlen nawn hrawnghrang lio si caah kan duh ning zong kan kal thiam lo i upa zong pum dih hna meeting kan tuah lai. Rianṭuan dan ning kong a ṭhing temporary kan hmanmi vialte hna hi kan i rinh lai maw, kan i thim ṭhan lai maw ti bantuk zong kan tuah lai. Sunday school zong kan van kai kho rih lo i kan i ruat thiam deuh usilaw ṭha deuh in Khrihfabu kan van i fawm ṭhan te lai ti kha van chim ka duhmi si. Khrihfabu member zong kan mino hna nih te sei te member cazin zong an lak te lai i cauk te an tuah te lai. Fa a nei deuh dingmi kha cu pahnih thum hna ṭialnak ding hna an zuak piak hna lai le ma te cun kar kan hlang lai. A biapi bakmi cu zei si ti si cu Khrihfabu member cazin hi pastor te zong ṭha te kan i neih hna i nan chungkhar nan fale min tiang in auh khawh lo kha kai cu kan ka siarem lo. Cazin kan ṭha te kan neih hau. Kan mino hna nih ṭha tein hi ka hi an nih a si dang an um timi vialte an zong an ṭial piak hna lai i ma cauk zong kha inn kip zong nih an phawt hna lai i a caan ahcun kan no pastor pa he family tete zong in thla kan in campiak te hna lai ti ka van chim ka duhmi si. Kan member nih hin an chungkhar biaknak kong nuva an sinak kong a rak ka ruah bal. Siapa aw, nangmah cu kan pastor na si caah kan chim lai i ho sin hmanh ka chim kho lo. Kan pa he hin buainak kan neihmi cu cu si tiah a rak ka ti bal i a rak ka zumh. Mah cu ka rak i lawm tuk ve. Ruahnak ka rak cheuh ve. Zeiti si zong nan chungkhar pen mah hin kan in phisin piak kho hna lai lo nain mah cucun mah cucun na tuah a ṭha hnga maw tiah ka rak ti i amah zong a rak i lawm tuk. Ka chim duhmi cu si ti ahcun nanmah zong nih na kan bochan, kanmah zong kan in bochan hna awk si ti kha ni caan ah chim ka duhmi si. Cucaah cun Khrihfabu nih ni caan ah hin Satan rian ṭuannak hi a ṭhawng tikah lamkip in Satan rian a ṭuan. Nai hrawng le bang cu keimah zong ka thazaang a der ngai te. Ka taksa zong zawtfah dam lo deuh phun khin ka um i ka lung a dong. Ka dong le sinah ka chimh hna, ai ka lung a dong pah ngai cu ka ti le. Ai nang hi na na lungre theih ko, ka lung dong ti na hmang ka ti le. Dam lonak hna hi zawtfahnak hna Satan rianṭuannak si cu ka zumh bakmi si. Kanmah der ruang khin si ko. Paul nih a timi cu ka pum chung i hling a ummi Satan rianṭuannak vialte kha dawntu simi vialte kha tiah a ti. Cucu kan pum chung ah hin zawtnak te hna hi ni hin Satan rianṭuannak pakhat a simi si. Tei biapi kho taktakmi si. Pathian nih hin zeihmanh tuah khawh lomi a nei lomi si. Sizung sekhan te pawl zong nih le an hmeuhmi vialte hi damtak Bawipa na pek khawh hna. Bawipa thang na si ko seh. Cucaah cun ni chan ah zumtu nun ahcun a zumtu hna nun bak hi a simi si. Kan ṭhawn deuh paoh ahcun ni ni chan ah hin kanmah khan lawmhnak a um. Ka ti tawnmi si, kanmah Pentecost Khrihfabu tampi hi kan piangthar kan ti nain kan pianthar le thar lonak cu kanmah te lawmhnak hi um maw ti kha ninja ka ti tawn lengmang mi si. Mi ṭhenkhat tampi cu zumhnak an a der deuhmi le bang cu thlachia tlangrai a van hrawn ah hin khan kan thi de, thla zong kan cang kho ti madan kan si cu. Midang thazaang ka pek cu chim lo, kanmah hmanh kha thazaang kan i pe kho lo. Nai hrawng ah cu zei ka tuah timi cu nih chuak ngai si lai nain upa pi nan ti lai nain ka chim hman lai. Ka lungre van theih tuk caan ah khan mah tein lungdamnak hi kawl thiam hau ka ti le. Number one ah cun Mizo pawl nih comedian sot an timi capo an saihmi hna khi ka zoh tawn. Mah khat cu ka lungthin tha van dam eh mehin in a dam thlu lo hi ka ti le zei ka tuah la ti le game hna hi zei ruang an tuah ti kha ka kuat le relax nak si ka ti le game hna kai ka sam cu. Mu cun ha cu happy ti le na khin mah nih nun i khamh pah hau. Cun khua hi ni caan ah fakpi kan ruah i a ṭhalomi kan ruah si ahcun khi kan vung hna fawi te. Vawlei hin ka ruah tawnmi cu suicide a tuahmi pawl hna mah te nunnak a lami pawl khi zei ruang dah a si ti cun khuaruah nih bal cang a si. Vawlei kan nun vemi hi zeidah santlai man ka neih ṭung lo ti kan ruah. Sinain an van ruah philhmi cu Bawipa nih nunnak a kan pekmi a sunglawi tukmi si ti kha an philh caah a si. A sunglawimi vialte lakah cun nunnak si. Hallelujah. Pathian nih a kan pekmi nunnak hi a sunglawi tuk cu. Mah cun nunnak a kan pekmi nunnak a sunglawi zia kha kan theih si ahcun a caan ah hin chaw le va kan bau pah hmanh ah, a caan ah kan tlamtlin lo hmanh ah hin Pathian si kan i lawm kho lai. Damnak a kan pekmi sin khan Bawipa sin an lawmhnak bia chim kho ding kan si. Sinain kan nunnak kha ni ni caan ah hin kanmah tang kan i ruah i nung peng ding kan i ruah tikah cun Pathian sin thluachuah a kan rel a rel zia kan thiam tawn lo. Cucaah cu Pathian nih a kan pekmi nunnak hi a sunglawi tukmi a si i vawlei ah hin nun a thiammi hna nih sunglawi tein man nei tein an hman i a thiam lomi hna nih lungrethei vansan ah an kan hman tawnmi a si. Cucaah cun Pathian nih hin vawlei nih hin harnak an pek hna lai ti kha si. Harnak pek ding in ni chan bia kam chin kan si. Sihmanhsehleh ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang ti. Hallelujah. Cucaah cu ni chan ah hi ṭih loin teitu Pathian kan sin a um ti kha ni ni chan a biapi taktak mi si. Bawipa nih ni ni chan ah hin zapi hi kan nunnak cio hi kan telpi hlah selaw ti khi dawh khua ruat tuk cu. Israel mi hna David nih a timi cu kan Israel mi hna ruat tuah hmanh u. Bawipa nih hin rak kan umpi hlah selaw kan lei hin rak ṭan hlah selaw a ti cu. Tilet nih khan a kan fenh diam cang hna i Egypt ral nih khan kan nung a dolh kan dolh diam cang hna ti. Kan nunnak cio hin Bawipa nih hin kan umpi hlah selaw ti hi ruat cio hmanh usih. Pathian nih kan umpi hlah selaw Pathian ṭanpinak hi ni chan kan nunnak hin lang hlah selaw zeilo dah kan lawh cio lai ti ruah ah hin mu vawlei ah hin nuam lo tuk in caan kan hmang lai. Kan tha a thir peng kho lai. Kan lungre a thei peng kho mi si. Sihmanhsehlaw a caan te hin vawlei ah lungre theih vangsan tampi lak zong kan hna a van ngam ṭhan ahcun Bawipa nih kan umpi ko timi ni si. Hallelujah. Na nunnak ah hin te ning caan na khan sa tawn. Na tem tawn Bawipa nih umpi na khan hman ti kha ning caan biapi taktak mi si. Cucaah cun ni caan ah hin ka ti tawn mi si. Nihin ni i minung dirhmun hi hngar ding an si lo. Hngar dingmi minung cu Bawipa nih a telpimi minung ṭhanṭhat tein a ṭhangmi hngar ding an si. Ni nih na chawva vialte na neihmi vialte chikkhat a dih kho. Vawlei a si. Sihmanhsehlaw ni can ai nuammi vialte zong khi duhpaoh vawlei a hmangmi vialte khi kan zoh hna kan hngar tawn hna nain a si lo. Hmaan ning tein a kal ning tein kal thiam lo si si ahcun ni khat khat a pur chom dingmi minung an si. Chaw vialte kha an ngaihchiatnak a cang kho i te le fa vialte fanu fapa vialte kha lungfahnak a cang kho. Sihmanhsehlaw a dik le a hmaan tein kar kan hmaan thiam a si si ahcun thluachuah Bawipa sin kan hmuhmi thawt le va inn le lo vialte kan neihmi vialte kan te le fa vialte hna kha kanmah lawmhtertu ah an cang te lai. Hallelujah! Cucaah cun hi a biapi tuk tawnmi a si. Cucaah cun vawlei hin duh paoh in kar hlan awk a ṭha tawn lo i Pathian a um ko ti kha philh lo hi biapi tuk ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun tuchun hi chim ka duhmi cu zumh awk tlak silole bochan awk tlak timi kha chim ka duhmi si. Ka mun ah Lok thawngṭha cang 16nak kan hnulei zong ka rel cang rua tiah ka ruahmi si. Relnak 12 khan ka van rel hmanh lai. Pahra pahra in ka van rel lai. Thil hmete ah zumh awk tlak a simi cu thil ngan zongah zumh awk tlak an si tawn. Thil hmete a hrokhrolmi cu thil ngan zongah an hrokhrol tawn. Vawleicung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai? Cun midang thil a simi ah zumh awk tlak nan si lo ahcun aho nih dah nanmah ta a simi thil cu an in pek hna lai? Bawipa nih mithiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Vawlei cungah hin a fak bikmi, a har bikmi cu zumh lomi si. Mi nih zumh lomi si hnu ah hin cun zeihmanh tuah awk a ṭha lo. Mi ṭhenkhat cu ni ni chan ah hin thil hna hi tangka hna va kuat le va coih ding zong ah khan mi nih a kan zum lo. Zumh lo hnu cu zeihmanh tuah khawh si lo. Zumhmi si cang hnu ah hin cun kanmah ah khan a zin a si. Mi nih zumhmi si kha biapi tuk. Hallelujah. Zumh lomi si cang hnu cun zeihmanh ai tuah kho lo. Tangka va neih lo deuh zong ah hin va cawi deuh hmanh ah mah ca ka cham hoi lai lo le ti kha si. Cucaah cun ni chan ah hin zumh lomi si hi a poi bikmi si. Tangka kuat zong ah hin ah nih ca va hman pah hoi lai le ti hna timi zumh lomi si kha ni ni chan a ngah lo. Zumh lomi si hi a fak bikmi si. Cu zumh lomi hmanh ah cun mi nih a kan zum lo ti i hngalh kha a fak bikmi si. Atu hin kan fel cio hna lo nain na fel lo ning pi khan ai mi nih khan nangmah theih tawk te ah khan ma cu cu cun tak kan tu van ti si ai ni cu a hman viar la ma cu cu si zei zumh tlak ti a fak bikmi si. Zumh tlak lomi si kha ne ni zan ah hin bochan lomi si kha a fak bikmi si. Mi tampi hi Minung tampi cu mi nih an zumh hna i tangka hmanh khi cawi hmanh har lo. Hmang ko, hmang ko an ti. A ruang cu zei an zumh hna. Ka chim tawn lengmang mi cu Laimi lak an ka chim lai i ka dawng ka dawng le ka ti tawn hna. Minung hi na zumh dih hna le a ngah lo. Mi hi nangmah bantuk na ruah dih hna, na zumh dih mi hna kha an si lo. An si na theih lo caah a si. Vawlei hin mi hi zumh lo dih ding an si lo, zumh dih ding an si lo. Ka ti tawn hna. A ruang cu zei? Vawlei cung ah hin Laimi lakah hin tangka a mi a hlengmi hna hi a hramthawk mi fel an si. A ruang cu zei? Fel lo ahcun hlen ding an nei hna lo. Mi fel nih mi an hlen hna. Na zum dek cu. Atu hin Laimi a van la ngai cu thil zuar pawl hi chim nan tel cu sorry ka ngai thiam mu ta chun nak la mi si. Thil zuar pawl hna hi mi zei mazat hlen hna ti lengmang hi zei ruang dah a si ti si ahcun khi leiba ngai mi dok chim mi duh si. An zumh hna mi nih. Asinain ngeihnuah mi an thlen hna. Cucaah cun can mi nih tangka coih khawhnak ding ca le mi leiba cham khawhnak ding ca le mi kha tangka lak khawhnak ding ca cu zumhmi si ta kha hau. Zumhmi si lo ah khan cu cawi le zong mi an coih duh ti lo. Cucaah cun ka dong ka ti tawn ma ai ani cu fel tuk ma cu zong cu zong cu si ti lengmang ka si. An fel lai te mi nih. Mi tangka an cawi khawh nak ca fel ta hau cu te. Fel lo ahcun mi kha hlen ding in nei lo la. Cucaah an fel ruang khan zum na hlah ka ti tawn hna. Nan lungfiang theng maw? Cucu zei thla si ti cun mi a hlengtu mi hna kha mi fel timi nih khan mi a hlen hna. A fel lomi nih cun mi an hleng kho lo. A ruang cu hlen ding an nei lo cu te. Cucaah cun mi vialte kha zumh dih ding an si lo i zumh lo dih ding an si lo. Mifel nih khan mi an hlen tawn. A hlan ah hin Thantlang ah hin mirum mirum pa pakhat a rak um i zan nai te thil a cangmi si. Minung tam uai hluai tuahmi si tangka thlengmi si. Tangka tam tuk kha mi nih an coih mirum an si caah a donghnak an si pawl si a tla ciammam i tam tuk leiba an nei. Ka upa nih khan tangka cu a va coih ve le a va coihmi hmanh si lo an ka upa nih a van kuatmi hna kha an inn ah khan va hlam in hlam khawh lomi um kan va hal tuah lai tiah a ti le an nu ka hmuh hi cu ka zaangfah khawh ning a ruang cu zei si ti cun kanmah bantuk khan leiba a rak halmi an rak tam tuk le kan va phak bak in a holh thiam ti lo le holh theih lo pungsan a molh cang tangka kong khan chim la ti phang a holh a donghnak bik cu hmun dang an zam. Ka chim duhmi cu ti a ram thok te an fel maw an fel tuk ko nain inn ṭha pi hna sak nain a donghnak ah cun mi nih an zumhmi hna kha a si loin an hmanmi si a luai tung sa in an hmanmi hna si. Cucaah cun can ah hin zumhmi si hi a biapi tuk i nu le pa zong nih fale zumh lo timi kha fale ca zong a fak. Fale zong nih nu le pa kha zumh lo timi zong a fak tukmi si. I zumh lonak um hnu ah hin cun zeihmanh aa tuah thiam ti lo. Zumhnak nih khan ni ni caan ah khin innchungkhar zong a fehter i pakhat le pakhat i tlaihchannak zong kha ni ni caan ah umtermi si. Cucaah cun zumh lomi ti hi a fak bikmi si i zumhmi si hi kan duh dih. Sinain zei ruang dah mi nih a kan zumh lo ti kha a um. A kan zumh lomi cu midang ruang si lo, kanmah ruang bak si. Zumh kan tlak lonak le mi nih bochanmi kan si lonak cu zeidang ruang si loin kanmah ruang bak ah kan si. Mi cheukhat hi cu kan bia hi a hmun lo. Kan fale nih minung tampi a kan zum lomi cu si ti si cun ma cu na birthday a kan cawk piak la ti kan hmang. Ma cu tikah cu kan ti hna le kan tuah piak ti hna kan zum ti lo. Nu le pa kha hrokhrol chimmi ah kan ruah. Ka fale zong kha ka dong ka dong le zong ka ti tin hna hlah law a si lomi ma cu cu ti va hlen khawh ti ding kan fale kan ruah hna an philh lo. An philh lo an i chingchiah. Nu le pa kha a kan zum ti lo. A kan zum ti lo ah cu kan bia kha ngaih ding an ruat ti lo. Cucaah cu Khrihfa zong hi hin ka ti tawnmi cu ti si ahcun tampi hi Khrihfa nun in kan nun thiam lomi hi nu le pa hi kan Pathian sinah zumh kan tlak lo caah a si. Nu le pa hi ni kar kar hlan ning kan thiam lo caah fale mit hmuh ah zoh kan tlak lo caah hin zohchunh kan tlak lo caah hin kan fale inn le lo dang khua an van sa ciammam hna i nu le pa Pathian a rak ṭihmi fale le Nu le pa nih Pathian zei rian mi fale cu an i hngal ko. An i hngal kan ti tikah khan nanmah kha kan ti hna lo mi si aw, kan ti hna lo si. Minung tampi kan si. Ka philh lomi pakhat cu ka pa sinah hin kai lawmh tukmi a kan cawnpiakmi cu hmur le kaan a kan cawnpiakmi cu tampi nain kan zul kho lo nain peknak kong a si. Peknak kong ah hin ka pa hi a fel tuk le kan nei lomi tiang a pek tikah khan ei kan rak siang lo. Mo cu biakinn ah mi hi vial kan thawh la ti a timi kha ka pha ai a hau lomi minung nih va pek sawsawh ting kan rak ruah. Sau chia hmanh khi a duh lo. Ma cu nih cun a fale kha inn le lo kan um cio zong ah khan Pathian sinah kan hmuhmi vialte pek kha zeitik hmanh kan ui lo. Cucu ka pa thlaici tukmi si. Ni ni chan nu le pa tampi cu ni chan hin kanmah nih khan Pathian sin cu chim minung si kan pek lo tikah khan kan fale cha cun zumh an tlak ti lo cu te. Cucaah cun ni chan hin nu le pa tuahsernak kha fale nih hin zulh ve mi ka si. Caca a biapi taktak mi si. A caan le bang ahcun mu ka van fiang mi cu chaw le va hna kan nei lo si nei ahcun fale hna ah khin ṭhen hram ding cheu cheu hna khin. Ka fa mei hi Pathian kan pek lai. A ruang cu zei? Hi vialte Bawipa nih a kan pek le hi vialte hi cheu hra cheu ko kan mah ta si. Hi cu Pathian ta te si ti ahcun fale nih an ṭhanpi caw. Sinain nu le pa cu ni chan hin zarhpini zong ah a pum hmanh kan i pum bal lo tikah khan fale pum ding zong an ruat ti lo. Kanmah zong hin zeihmanh kan lo tikah khin ning ni chan an ruat ti lo. Cucaah cun ning ni chan ah hin zumh tlakmi si hi a biapi tuk ti kha chim duhmi si. Laimi tampi hi sinak lawng kan duh i kan rianṭuan dingmi responsibility kha kan thei tawn lo. Cucu nih chan a sinak lawng in chan kan pale tampi hna zong hi Laimi tampi hi kan pale tampi zum an tlak lo tampi an um tawn. Sinak ah khan zumh tlakmi si kha biapi mi si. Hallelujah. Cucu ni chan ah bochan awk tlak ti kha nu le pa hi nin chan ah hin va neih hi a fawi te pasal neih a fawi te nain nu le pa dir hmun dir hi a har. Khrihfabu zong ah hin ni chan ah rianṭuantu si a fawi te nain rianṭuantu dirhmun dir taktak khi bochan awk tlak nu chan pa chan in chan dingmi hi a fawi lo. Cucu ni chan ah a herh taktak mi si. Nu le pa dirhmun hi mu a fawi lo cu. A fawi lo nu le pa dirhmun. Kan fale hi zumhnak ah deng thil dang cu um rih seh. Zumhnak hna i kan pilter hna le mah cu kan ca ṭihnung. Mathai chungah khan Jesuh nih thawhmi cu ngakchia bak te a lak i hi ngakchia hi a zumhnak a piltertu cu a ngawng ah facang relnak thlaih in rili cung kaih ṭha deuh ti. Midang kha kan pu hna lai nain kanmah kha biapi taktak ve mi si. Cucun nu le pa rian timi zong hi a ngan taktak. Nu le pa nih nin can kan neih dingmi rian kha a fawi lo. Catlok khin kan va ruah cuang i chungkhar khin kan va um sawsawh cio si. Ruah taktak ah cu kan fale hna hi a pialtertu hna kan si sual hnga ti hna ka ruah ah cu. Midang zong khi kan pu hna lai nain kanmah kha a biapi tuk ve cu. Midang kut lawng in chan va ṭhatter hi kan duh hna le a si lo. Midang kut lawng si lo kanmah kut bak kha ai tel ve haumi si. Cucaah cun mu chungkhar ah hin nu le pa hi kan va si ve le a caan ahcun ningzak hi kan si tawn cio ruat mu. Kan fale nih kan bochan tuk ve ning kan bochan tuk ve ning le kanmah ah khin bochan ding tlak kan hei si cio lo ning kha kai tel ko cu. Bochan awk kan ka fale man keimah hei ka bochan tuk le a cah cu kan ning a zak cu. Ayo nan mah kan cawm kho ha na lo nan ka bochan. A zei paoh tuah kho ding in arfi le thlapa tiang la kho ding nu le pa he kan ruah ti si fale nih. A hmaan cu kan nei lo mi zong kha nei dih ding khan an ruah. Nan bank ah tangka um lo zong kha tangka tak um ding khan an ruah cio ko lai. An duhmi paoh kha cawpiak kho ding ti khan an ruah. Nu le pa kha tuah kho peng ding na kan ruah. Nain an nun lam ah hmailei an ca ṭhatnak ding tlawmpal te a sial khomi kan si lo. Kan tuahpiak kho hna lo cu. A caan ahcun mu Pathian hmai ah hin ngaihthiam hmanh thlacam peng hi kan hau cio tuk ko. Kan fale tete an nun lamthluan i an kalnak ding an pial lonak ding caah hin Pathian nih sawm hau. Kanmah nih cun mu kan cawnpiak cawk hna lai lo. Ṭhatnak kan chim cawk kho hna lai lo. Pathian nih an lungthin dah a chimh ko hna lo le Pathian nih an nunnak ah bia chim dah ti lo ah hin cun a fawi lo cu. Hi ram hmun le ram le bang ah hin cun mu a fawi lo. Fale caah kan ra kan ti na tein fale ngaihchiattertu a can fawi te mi si. Ṭih a nung taktak. Pathian sinah hin nihin ni can hin sawm peng a hau. Pathian sinah nawl peng a hau. Cucaah cun hi chan ah chungkhar ah hin nu can pa can dir hmun hi dir khawhmi si, fale nih bochanmi si zong hi biapi taktak mi si. Cu bantukin hei chan ah Khrihfabu zong ah hin rianṭuantu vialte hi Khrihfabu pi nih nu can pa can ah a kan dirter tikah nu can pa can bochan awk tlak simi ah dir a herh ti kha tuchun caan chim ka duhmi a si. Ah, mah cucu ti sawhnak tahchunhnak pakhat ka chim hmanh lai. Rian ka ṭuannak si voikhat Khrihfabu ah ka lung a fah khawh ning hi ka chim hna. Ka ngaihthiam ko hna dawh. Ngaihthiam hna si. An ca ṭha lo ka ti i thla ka campiak hna si. Zeidah si si ka thil ka tonmi si. Voikhat cu nuva hi ṭhen hnik an i tim. Kanmah Khrihfabu dawh an si cu. An pa zu ding tuk i an nu nih khan ka zuam bak ti lo ti ka si. An nu sinah hin messenger zong ca ka kuat lengmang mi cu a si lo ee, a si lo. Pathian nih mu kha vialte zohkhenh ding in an ti hnu ah atu nan tefa zong theipar nan dong cang tefa zong atu hnu i kan i ṭhen lai ti cu a hmaan lo. Pathian nih hin nangmah na kut chungah a chiah i nangmah na kut hin i thlen ding in Bawipa nih a duhmi si. Cu hlan vialte zong na lungsau ko cu te. Cun zeiti si zong ah hin lungsau rih law thla zong kan campiak lengmang. Ai thleng thiam minung hi Pathian caah zeihmanh a har lo. Pathian nih nangmah hi lungsau rih seh an ti ca si ko lai ti kha ka rak ti lengmang tawnmi si. Ka hnemh lengmang. Voikhat cu a rak ra i kanmah sinah ka ṭin ti lai lo ee ti. Ka inn lengmang ka inn sau tuk cang le ka, ka fuam ti lo ti kha si. Ka lung a ṭha lo. Upa hnupi i i ṭhen thai cu ah si ko lo ti. Mah cu lio cu an pa nih cun a van kawl hoi, a van kawl i a chawnh lengmang le tlai tuk lo. A donghnak ah cun an pastor cakem ah ka chawnh. Ka tlaih la ka ti i an nu nih tlai hlah ti si. A ṭha lo ka ti. A lak lo in kum cang cu. A ra la le a ka vel ṭhan la ti ka si. Hawi he khin kan um hna. Kan pawl he khin kan um ti si. Tlai lo. An nih hnu ah cun a ra. Mah cu cun an pa nih cun a van timi cu kan a rak fak tuk ve. Ah, nangmah hi na um ruang mei sinu va kana ṭhennak kha bia kha zapi na nan a chung ka tuahmi cu anmah chungkhar ṭhatnak ding ca kha ka rak khan. Sinain na vapa nih a ka lunghrinhmi cu an nu va lunghrinh an nu hi va lunghrinh te phun khi na ka rak fas. Mah cucun ah zeitin thla si Satan rianṭuannak maw si ko hnga cucu hi tluk ci keimah nih ka hei dawt ve i an nu zong i amah an va a vapa caah khua ka khan i mah cucu an pa nih cucu biachia kha in mah cucu a ka timi cu ka ti lo ka rak tuar tuk. Mah cu tikah cun ka tuah ti si ahcun Khrihfa upa ka auh hna. Khrihfa upa ka auh hna le kha bia kan ruah ta lai ka ti hna. Zeitin? Khrihfabu ah hin Khrihfa upa cu pastor te kan caah cun nu pan nu can pa can nan si caah nan pastor pa ka lung a fak. Mi cucu zei thla si ti si ahcun ka ruah lengmang i ka member nih biafak tuk ik ti an ka timi sual zong ka sual lo an ca chungkhar caah an ṭhatnak ding ah khua ka khang cuahmah natein an pa nih zu a rit tin a ka ti tikah kan nun nih a celh bak lo. Mah cucu zeitin ka khanpi lai tiah ka ti hna. An i thawhmi an ka chimmi cu zeihlan lawng ka timi ka si cu ka ngaihthiam diam hna ka member an si cu ngaihthiam lo rai si lo cu ka ngaihthiam tuk hna. Upa pawl in thawl cu bantuk hna cu ngaithiam ko an ti. Ngaithiam ko. Chim ding nan nei ti maw ka ti hna. Pakhat pakhat an thawh ngaithiam ko an ti. Nan nei ti ba dang ka ti hna. Kha za cang seh. Ka chim lai ka lung ummi. Ka chim bal lomi ka chim cu mu. Lak zong nan thla lem lo ka chim si an thei sual cun ka lo si. Ka rian ṭuan si. A donghnak bik ka timi cu kha ka lung ummi kan chim cang hna lai. Khrihfabu ah hin nu can pa can ah nu can ah kan dirkamtu ding nan si. Nan pastor pa ka lungfak tiah kan ti hna i ngaithiam ko nan ka timi cu nan ka ti hlan ka rak ngaithiam diam cang hna member an si. Sinain nan pastor pa ka lung a fahmi ka ngaihchiatmi hi zeitin dah nan kan hnemh lai tiah kan ti hna si. A zeidang chim ding nan nei lo. Cucaah cun ka lawm vir ka si cang si. Cucun ka lungthin ummi ka tuah lai i nan pastor ka si kho ti lai lo. Cucu phundang ka ruat hlah tiah ka rak ti hna. Zeitindah ka tuah lai ti si ahcun an pastor pa ka lung a fahmi kha an caah a ṭha lo caah hin thlacamnak kan tuah lai i thlacamnak te ka tuah lai i nan kai cio la kan sawm hna lai. Mah cucun an ca thluachuah ka han piak hna lai i ka hin cun pastor ka ṭuan kho ti lai lo ka an la. Mah cucu ṭha lai lo ṭha i zia an caah ṭhat ṭung lo i thlacam piak pe an hau cu thluachuah hal piak an hau cu te. Cu ka lungfak ka ti ruah kan hal hei bak nan tuar ngaithiam nan ti cu nan mah ti hlan ka ngaithiam diam cang hna. Nan mah nih ngaithiam ti kha hau lo ka ka member pe si cu an ca tu kan ṭha lo ti ka ti hna ee. Ka donghnak an lung a ṭha lo. Cuacun kha thlacamnak kha ka tuah la le van chuak te ko ka sawm tin hna upa pawl kha ka ti. An lung a ṭha lo maw an hngal lo. Ka tuah la ka timi kha si lo chim duhmi cu zeidah an lawh ti kha chim duhmi si. Ka chim duhmi cu thla ti si ahcun a caan tampi ah hin cun nihin ni caan ah hin u le nau zong ah khin si a kan bochan tuk i kan tu le kan fa cio hna zong nih kan bochan tuk nain a kan bochannak kha zei kan rel piak tawn hna. Kan fale zong nih khan macun macun ti an ti tawn i kan um a rak fa ngaimi cu mi nu mi fale kan hawi le kom ah ka nu le ka pa ka rak ummi hna ka u le ka rak ummi hna si ti si ahcun midang cu pakhat khat an ton ah khan an va dirkamh hna. Hawi he sika khan i vel ah khan va dirkamh hna. Kanmah dirkamh bal lo. Maw pakhat khat khi ka va tuah sual ah le ka fa hawi dang cu a poi lo mi cu mu kan tuah ṭhan te lai ti khan hmang. Sinain kan nih cu ṭhen khat cu kan si cio cu mah hi na ti tiah kan kha kan nawn ding. Nu le pa tampi nan cio la va tuah sual fale caan puai sung zong ah a kan thah ding. A kan nawn ding. Na hawile zong an sung lo. Nangmah hi san na tlaih lo ruang si an ti tikah khan fale nih khan an khan sa chit kha tampi. Cacun Efesa chungah khan Efesa ngan paruk chungah khan nu le pa hna nan fale kha an lungfak seh tiah ti hna hlah u. Mah kha kan chambau ngai cu ei an tuah sualmi ah khan tahchun ah kan hmang cio cu ah hrai bak kha nan sunhsakmi thilri pakhat kha van thla sual hna selaw kanmah zong kan si cio cu bank colh ti colh kha kan lungthin a um cio. Asinain mikhur ruat kho bochan tlak mi cun ka fa a poi lo mu mah hi cu kan ti ṭhan an ti tikah fale lungthin a dam. Kan nih cu kan hei ṭih tuk ko bu in thil pakhat khat kan va tuah sual hmanh ah khan inn va ṭin lai lai le cun kan ngaih la. Ma cu kan kan pale nih a kan ti thawh rihmi cu a langpar va kan auh i fung va ti put pah ti cu. Na cu cu ti na ṭin lo cu fung va ti put pah ti khi si kan mah tuk nak ding ah khan fung kan rak ṭih tuk le han inn la cun kan ṭin ngam pah ho ha lo. Ma cu fung kha va ti put pah ti si kan mah tuk nak ding a fak mi cu kan ti fung kha kan va lak thul thul kan va um awk kan hngal lo cu ka chim duh cu nan si cio na nihin ni caan ah hin kan nunnak hi zeithil si ti si ahcun nihin ni caan ah bochan awk tlak si hi kan biapi ngai na tein a caan ah cun bochan ding kan rak si i hngatchan dingmi zumh awk tlak kan si nain kan theih loin kan daihthlan i vawlei tampi tawn i nihin caan mi nih hin bochan hna tluk in a kan bochan tawn lo i rit hna tluk in a kan rit tawn lo. Cucaah cun cu caan ah sawm kan duh hna kan dihlak in nihin caan ah hin nang zong Khrihfabu ah hin bochan awk tlak si ve tuah. Innchungkhar ah hin bochan awk tlak si ve tuah. Fanu fapa bochan awk tlak si ve tuah. Nu le pa bochan awk tlak nu le pa si tuah hna si ti kha sawm kan duh hna. Bochan awk tlak si hi nihin caan ah kan duh sawh na tein kanmah nih a caan cu kan daithlan tawn. Thil fate ah khan zumh awk a tlak a simi cu thil nganpi zongah zumh awk tlak an si. Hallelujah. A fate ko ti kan ruahmi kha a phu lo tiah kan ruah tawn lai. A fami te nih khan mi nih khan kan bia kha zei kan rel tawn lo, a fate ti kan ruah tawn. Mi pakhat pa cu zeithla si ti si ahcun capo phun le velo an chimmi si i a holh huam tuk le aa huam tuk le mi hlen a hmang tukmi si ti si. Ayo tiah au tawn mi zei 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 an ti ah khan a kan hlen ko hna ti lengmang tawn. Voikhat cu ram an riahnak ah cakei nih a fuh hna ti si le a au ṭhan ti le a kan capo ko la cu ti ti mi nih an zum ti lo. A ruang cu zei a rak tuahmi ah khan mi a capo lengmang hna, mi a hlen lengmang hna, mi nih an zum kho ti lo. A donghnak ahcun ka chan u law ma taktak te si hi tu tan kan hleng bak ti hna lo rau ti le zong a kan hlen hoi ko ahcun chim duhmi si te si ti si cun a rak tuah sermi kha mi nih zumh lonak a ummi si. A rak tuah sermi ah khan zumh lonak um. Ka cu kan ka zong hi ni caan ah hin hmurka ṭhat hi a ṭha nain kan chunglum kan chim tuk mi nih kan zum thai lo. Cun ni caan ah hin zumhnak timi le zumhtlak timi hi thil fa tete a si ko mi zong ah khin mi nih khin kan zum tawn lo cu. Kan chimmi ning nan kan va tuah lo tuk tikah khin mi nih khin kan zum ti lo. Mah cucun a fami te si ko hi cu phu lo kan timi zong ah khin kan hei ruahmi zong ah khin zumh lonak khi si. Nu le va kar zong hin kan siapa pakhat nih a timi cu kan i naih hlan kan i duh lio hin kan i ṭih tuk la ti. Chawt man kan i chawn ngam ha lo nan kan van i nei kum kum van um hnu kan i ngam tuk. Zei ah hmanh kan i rel ti lo le a phu le phu lo han zei kan i rel ti lo na kan i upat ti lo. Kan pa nih ticun ticun ti zong ah pa bia kha cu ti kha si cang. An nu ti zong ai kan nu bia kha ti lengmang khi si zumhnak kha um kho ti lo. A ngam in kan i ngam. Kan tuahmi tete kha i ralrin dingmi kha kan tlolh cio tawn ti. Ai kan nu kan nu nih hin a ka zum lo sual lam hi te cu tiah kanmah te khi khat ṭi um zok kha kan i ralring ti lo. Zeite paoh khan pumkhat tuk in kan um cang tikah khan zeite paoh kan um tikah khan zia kha kan i thei tuk cang le zei i rel rel lo ding kan i hngal tuk cang. Chim le zong ah khan zei hmanh ah khan kan i then la ti zong ah khan ei ti ti se sok la ti kan i ruat cang i kan i naih tuk tikah khan mok ka than a si. Cucaah cun ning chan ah hin kanmah te nih hin kanmah te nih kan tuahser si zumh awk tlak bochan awk tlak kan sinak le mi nih a kan bochan lomi a kan zumh lomi kha kanmah te nih hin kan ser chop tawnmi kan tuahmi khi si ti kha fiang. Cucaah cun Jesuh nih hika hmun ah hin tahchunhnak bia kan chimmi cu voikhat cu ti mirum pa nih thilri zohkhenhtu pa kha rian a pek ti. Cu thilri a pek thilri zohkhenhtu rian a pekmi pa cu a fel tuk i zumh a tlak lo ve. Cu zumh a tlak lo tikah cun an va ṭai an va report. Kha mirum pa thilri zohkhenhtu dingah na fialmi pa hi a hmaan lo dawkaw a si lo ningin na thilri na chawva vialte na tangka he ei i hmaan lo tuk in thil a tuah ee tiah an ti. Cu tikah cun a bawipa cu a ra ciammam i a auh i kha ka kawi nangmah kong ah hin mi nih tam tuk te na kong he an in chimh. Cucaah cun ni ni can na fel lo caah hin ka thilri zohkhenhtu na si kho ti lai lo. Na chuah a hau lai hi tiah a ti ti. Ma cu pa nih cun khua a ruat i minung le kam in khua a tuak. Hi ka bawipa in a ka ṭhawl i rian in fire ka si i a ka chuah si si ahcun khoika dah khua ka sak lai? Khoika dah ka um lai ti kha a tuak ti. Cu tikah e ka theih tiah a ti i lam pakhat a ruahmi cu a va kal i ti olive chiti pung zakhat a batmi pa kha kawi ka bawipa sinah khan zeizat dah leiba kha na ngeih tiah a va hal. Na bawipa sin ka batmi cu pung zakhat chiti pung zakhat ka bat e. Ṭha keimah kan theihmi mi si. Nangmah cu kan dawt pung zakhat simi kha pung 50 ṭial na leiba cazin kha zakhat si loin 50 hi ka bawipa theih lo tein kan phiat piak 50 lawng na ba lai tiah ti a ka ti. Pakhat sin ah va kal ṭhan i zei si ti cun changvut dip dip thong khat a batmi pa kha ka kawi ka bawipa sinah hin zeizat dah leiba na ngeih tiah a va hal i changvut dip thong khat te ka ngeih cu a ṭha ka tuah khawhmi si keimah nawl si ka bawipa theih lo tein dip thong khat na neihmi ah khan rel thong khat na neihmi ah khan zariat in ṭial tiah a ka ti. Amah nih cun ka fir ka tuah khawh. Hika pa hi a lung ka ton caah hika hin ka bawipa nih ka ṭhawl te hmanh si law anmah kha ka kat hnga caah anmah sin ka um te lai ti ruahnak a nei ee ti. Asinain a kan thawhmi cu zeitin thla si ti si ahcun thil zohkhenhtu pa nih a tuahmi vialte kha a bawipa nih cun a hmuh tikah a khuaruahhar ngai ngai fim ngai in a tuahmi kha ti. Asinain Jesuh nih cun cucu tahchunhnak a kan chimh i a chimhmi hna cu kha ngai hmanh u. Thil mi te a si ko timi hmanh ah hin zumh nan tlak lo a si si ahcun thil nganpi ahcun zeitin hme zumh nan tlak lai? A hmemi te ah khan zumh nan tlak caah a nganmi zong ah khan zumh tlak nan si. Bawipa min thang si ko seh. Cucaah fa ti ti ruahmi ah khan nan caan caan zumh kan tlak tawn lo i kan fale ca zong ah zumh kan tlak lo i kan Pathian ca zong ah hin zumh kan tlak tawn lo i mi vialte ca hin zumh kan tlak tawn lo. A fate ti kan ruahmi ah a fa mi te ah zumh a tlakmi kha thil ngan zong ah zumh tlak an si. Hallelujah. A fate ko a poi lo ti na timi kha nihin ni caan zumh tlak lo na sinak si kho men. Zumh kan tlak lo nak si kho men. Fale karlak zong na fale sin zong ah khan Eli zong ah khan an mithmuh zong ah thla zong na cam bal lo i rawl ei ti din zong ah thla zong na cam bal lo khan cun eh bang te hna keimah rawl si ko na ti lai nain na fale caah zumh tlak lo na cang kho men. A fate ti na ruah lai na fate kan ruah lai. A mei te na ca poi lo kan timi vialte kha Khrihfabu pi nih ne caan ah zumh kan tlak lo nak a si kho men. Cucaah cun vawlei cungah sungh vialte lak a fak bikmi cu zumh tlak lomi si. Mi nih kan zumhnak vialte a thlau hnu cun a dih cang. Ṭuan khawhnak kan nei ti lo. Zumhmi si kha biapi tuk. Hallelujah. Cu bantuk ve ṭhiamṭhiam in cun Pathian nih hin ni le caan ah hin a mi le fa hna hi bochan awk tlak le zumh awk tlak siter hi Bawipa nih kan duh. Hallelujah. Kannih cu minung sin cu um si kan Pathian sin cu vung si minung sin ah zumh kan tlak. Pathian sin le bang ahcun mu kan zumh kan tlak lo kan chambau a tam kho tuk. Pathian nih hin damnak a kan pek cu, ṭuan khawhnak a kan pek cu, nun khawhnak a kan pek cu. Vawlei ah hin kum hi zat tiang hi Bawipa nih nunnak a kan pek. Tuak no. Mi ṭhenkhat tampi cu vawlei hmanh mit ceu dawh hmanh hi an hmu manh lo in a liam i nunnak a liam mi tampi an cu. Mi ṭhenkhat cu tlanval lio te ai duh saling te ah a thi kho lo ding a ruahmi hna nunnak a liam mi tam tuk cu. Nunnak a liam mi tam tuk. Vawlei ah hin mu a sung bikmi cu nunnak si ka ti kha. Cucun hika hmun a thawngṭha chungah khan mirum pa pakhat a um i ti. Tahchunhnak nih cun a rak chim a si. Mipa pakhat nih cun a ruahmi cu rawl nganpi inn a sak i ti. Ka he facang vialte ka chiah lai i mipa i nuam tuah ka ti lai. Amah le mah kha ti ai ti. Cu lio caan ah cun tuahmi cu zeitluk hmanh nei lo mipa na nunnak hi sung selaw te ti a si ko. Kan nunnak a sung a dih cu. Kan nunnak hi a sung bikmi Bawipa nih kan pekmi a sung bikmi si. Hallelujah. Nunnak Bawipa nih kan pek. Tuan khawh an kan pek. Asinain a caan ahcun zei caan cu kan fel tawn. Cucaah cun nihin caan ah hin a thawhmi cu zeithil si ti thil hme te zumhtlak cu thil ngan zong zumhtlak an si. Rumnak kan timi vialte zong hi ti a van thawhmi cu thil si ti cun hi vawleicung thil tuahto ning in zumh awk tlak lo nan si ahcun ti zeitindah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai? Na neihmi te cung hmanh ah khan na control thiam lo na zohkhenh khawh lo khan cun khan ah tam deuh pek kha Bawipa nan siang lo. Cucu ka zumh bakmi si. Pathian nih an pekmi si khawhnak an pekmi te kha makhati hmanh ka control zia na thiam lo si ahcun khan ah tam deuh pek kha Bawipa nan siang lo. Cun na neihmi chung te khan zumh awk na tlak lo a si si ahcun khan ah chinchin ahcun zumh awk na tlak lai lo ti kha Bawipa na theih. Cucan cu chawva a karhtermi kha ka zohchun tukmi si. Talent a pekmi hna kha, ngun tangka a pekmi hna kha, thong nga thong nih a pekmi hna kha, thong nga pa kha a karhter khawh lai ti kha Bawipa na zumh caah thong nga kha a pek cang Bawipa nih. Thong nih a pekmi pa zong kha a karhter khawh lai ti kha zumh cu. Sinain thong khat lawng zei ruang dah pei a pek ti si ahcun thong khat hmanh ka zohkhenh kho lai lo ti theih. A theih bantuk te thong khat kha a zohkhenh kho lo i a karhter kho lo cu. Cucaah cun ni caan ah Bawipa nih na kut cung an pekmi kha nihin ni caan ah khin Bawipa caah zumh awk tlakmi si kan hau. Hallelujah. Pathian nih telefa kan pekmi, chungkhar Khrihfabu kan pekmi, kan pawng kan kam Bawipa nih sawh cing rualchan a kan pekmi vialte ca zumh kan tlak lo si si ahcun hitin hi tampi cu kan hmuh lai. Kan tukut Khrihfabu zong nih cun mi tlawmte kan si, mi tlawmte hmanh ah hin zumh kan tlak lo si cun mi tampi pek ding cu Bawipa nih a siang lo. Cu ahcun nangmah le keimah kha zumh kan tlak si ahcun Bawipa nih tampi pek kha kan sian. Hallelujah. Cucun ni chan ah hin nangmah zong rian na ṭuan khawh i thazaang na neih dam nang Bawipa nih an pek lio ah khan Pathian caah zumh na tlak maw? Na tlak lo si si ahcun khan a tam chinchin Bawipa pek ning kha siang lo mi na Bawipa nih. Zumh a tlakmi hna sinah Bawipa nih rumnak zong pek hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucun ni caan ah zumh tlak si hi kan hau. Pathian caah zumh tlakmi si kan hau mi si. Kannih cu kan nunnak zong hi mu ngai ti ti si ahcun Sarian mang nih thla phung bantuk a si. Kan dam lio caan ah hin cun a thi kho le zaw kho ding kan i ruat tawn lo nain kan dam lio ah cun si tak cu. Sinain tlawmpal te zawtnak van um taktak hin keimah ka lung a dong ka ti kha. Tlawmpal te ka van ka van i ruah hin ka lung a dong deng cu ai mi hi huaha lo ah mi ka dam ko rua ti thi pe fawi ti lai ti kan lung a dong cu. Kan lung a dong. Cucaah cun midang thil a simi ah zumh awk tlak nan si lo ahcun aho nih dah nanmah ta simi thil cu an pek hna lai? Bawipa nih ni caan hin kanmah thil a kan pekmi ah hin amah thil a kan pekmi kan ding ah Bawipa nih a kan pekmi ah hin zumh awk tlak si tuah hna usih. Hallelujah! Kanmah thil a si lomi kha Bawipa thil a simi zumh awk tlak hna usih. Kanmah thil zong zumh awk tlak tuah hna usih ti kha sawm kan duh hna. Pathian nih hin a sian tuk sian lomi a nei lo. Sihmanhsehlaw kanmah kha zumh kan tlak caah ni nih can zumh tlak lomi sinah cun thil i kuat ngam hmanh si lo cu te, i pek ngam hmanh si lo cu te. Nangmah kha zumh na tlak si si ahcun Bawipa nih tangka tampi tong tham ding zong an pek khawh tuk. Hallelujah. Ni ni can chungkhar ah khan te le fa ah khan na fa caah zumh na tlak lo si si ahcun tefa caah khan Bawipa nih khan nangmah kha sual an phawt khomi si. Zumh tlak si hi Kan fale vialte hna zong nih cun nu le pa caah zumh kan tlak i bochan awk tlak kan si lo a si si ahcun bochan awk tlak lomi cu zeihmanh ah ṭhahnem lo. Nu le pa nih muh man bochan awk tlak na tlak lo si si ahcun vawlei kha a tlau chung dingmi na si. Zumh tlak si hi kan biapi tuk cu. Bochanmi si hi kan biapi tuk. Hallelujah. Mi nih kan bochannak vialte zumh a kan zumhmi vialte kha a sasawn thlau hlah usih. A biapi tuk hi mi nih zumhmi si bochanmi si hi biapi tuk. Mino vialte hna zong nih caan ah hin Khrihfabu zong ah hin ni caan ah bochanmi si biapi tuk. Ei tutan ah hin amah um lo ah hin cun mu mu cu kan bau tuk ti ding tiang in hlam awk tlak bochan awk tlak um tuah hna usih. Kannih cu kan um lo zong ah mi hin zei poi lo. Ruang zei bochannak le hlamnak ding bak kan tuah lo cu te. Kan va chuak ve sawsawh le An va lawi sawh tawn. Mi nih bochan awk tlakmi hlammi si kha biapi mi si. David siangpahrang pa nih cun hmun dang i Pathian a ṭih lomi hna sin i puai va tuahnak cha cun biakinn ka hram te um kha ka duh deuh ti. Hallelujah. Anih cu a tlaihchan deuh cu biakinn i um kha a tlaihchan deuh. Aa nuam i Pathian a ṭih lomi i nuamnak puai va tuahnak i he va umnak cha cun biakinn ka hram te um kha tlaihchan deuh cu ta. Cucaah cun nizan kanmah kan sinak zawn tein bochanmi si cio a si. Hlam awk tlak, hngatchan awk tlak, zumh awk tlak mi si cio tuah hna usih. Ei, kan mino amah um lo ahcun nu kan bau taktak ti va hlam ding awk tlak si tuah usih. Nu le pa zong nih ka fanu ka fapa amah um lo ahhin cun kan si kho lo tiah hlam awk tlak in fanu fapa zong si tuah usih. Nu le pa hna zong nih cun kan fale nih mu zeite paoh in kan um lio caan ah khan bochan awk tlak si tuah hna usih. Khrihfabu a rianṭuantu vialte hna zong hi nih cun kan ṭuan sawhmi hi an min sawh si lo hi bochan awk tlak si ve tuah hna usih. Kan member le kan durun vialte hna caah hin bochan awk tlak si kha a biapi i nihin ni caan hin bochan awk tlak Pathian nih nihin ni caan ah hin kanmah zong ni caan ah Bawipa nih kan bochan si si ahcun tampi tangka zong hi tong ding hi Bawipa nih kan sen tuk mi si. Sal kan neimi nih chun te hmanh a pei zong kan bochan awk kan tlak lo cu zumh kan tlak lo cu tampi cu Bawipa nih kan ni caan ah kan pe siang lo kho me. Zumh awk tlak si kha kan biapi mi si. Zumh awk kan tlak paohpaoh si ahcun Bawipa nih sianmi sian lomi nei lo in pek a kan duhtu Pathian si. Nangmah le keimah zong nih ni caan ah hin zumh awk kan tlak a si si ahcun a ra lai ni caan ah hin Bawipa nih thluachuahnak kutka hi dong lo na luatter khawhmi si, a kan on piak khawhmi si. Hallelujah. Cucaah cun ni caan ah hin Pathian sinah zumh tlak usih. Minung cu kan i hleng kho cu, minung kan i hleng kho. Minung hi cu zumh ding in fel bantuk kan umter kho. Kan felter kho. Mi nih zumh ning kan um kho sina. Pathian zeitik hmanh kan deh kho lo. Pathian zeitik hmanh kan hleng kho lo. Pathian caah zumh na tlak na tlak lo. Pathian caah bochan awk na tlak na tlak lo. Bawipa nih an theih kho. A kan theih cio mi kan si. Cu Pathian caah hin zumh awk tlak si tuah hna usih law bochan awk tlak si tuah hna usih. Bawipa nih Pathian kan dihlak caah ṭha chuahnak kan pek piak ko seh. Sin Bawipa zanriah kan peh colh lai i hika hmun ah bawmtu ding kha rak chuak tuah law. Chan ah sawsawh si lo i hika hmun ah Jesuh nih biachah biachah takmi a si. Hi a pum le a thi hi amah hngalh pengnak ding caah hmang dingin Bawipa nih a kan timi si i Hihi minung nih kan tuahmi sawsawh sinain zumhnak in kan tuahmi a si. By faith in zumhnak in ni chan ah Bawipa thi le sa a si ko tiah khan kan pommi si i cu zumhnak in a pommi vialte hna caah cun kan taksa zawtnak vialte kha damnak zong a cang i kan thlarau thilritmi vialte kha lawmhnak zong kan hmuhnak caah cang ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun nihin caan ah hin ka rat ṭhan han tiang hi ka thi le ka sa hi nan hman lai tiah a ti caah Bawipa thi le sa hi a hmang peng dingmi kan si. Pumsa in kan sinah um ti lo hmanh selaw thlarau nih kan telpi i a caah ni tette ṭha kan sinak ding ca le amah kan hngalh peng nak ding caah hin a hmang dih ding kan si ti kha kan chim ka duhmi si. Hika hmun ah Pathian bia tawi tein ka rel lai i cu hnu ah cun thlacamnak ka neih lai. Cu ah cun phawt hna lai i hla phat kan sak chung an phawt hna lai i hmunkhat te ah thi he sa he hmunkhat te kan i hrawm te hna lai ti kha kan chim ka duhmi si. Ka hmun ah Johan thawngṭha dal ruknak ah cun Caang 53. Jesuh nih khan annih cu biatak kan chimh hna. Mi Fapa ka sa hin nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nan ngei kho lai lo. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak an ngei i hmanung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Bawipa nih Pathian thluachuahnak kan pek ko seh. A zultu he hna an tlaih lai caan ah khan cabuai an kulh lio ah khan a thawh hna i hi ka pum ka sa hi nan ei i ka thi hi nan din lo a si ahcun nan chungah nunnak taktak um lai lo. Cun hi ka sa ei i ka thi a dingmi cu nunnak nan ngei lai i a thi hmanh thi selaw ni donghnak ahcun ka thawhter lai tiah Bawipa nih a kan timi si. Hallelujah. Cucun Bawipa thi le sa hi kan nunnak kan thlarau nunnak ca zong a si kan taksa damnak ca zong a si ko ti kha cu caan ah kan chim ka duhmi si. Cucaah ni caan ah Bawipa hi ni caan a caan cu voi tampi kan philh tawn. Kan hngal tawn lo kan caah temtuarnak vialte thisen a luannak vialte zong kan philh tawn. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah cun amah dawtnak kha Bawipa nih hngalhter ṭhan a kan duh i hi a thi le sa kan hman thawngin Pathian dawtnak kha ruat ṭhan hna usih law hngal ṭhan hna usih ti kha chim ka duhmi si. Thla kan cam ta lai. Misual a kan daw i kan telpitu kan Pathian Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Kan in philh lio caan zong na kan philh lo i kan in ruah lo lio caan zong na kan ruah zungzal i kan in kaltak lio caan zong na kan kaltak bal lo caan na min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah Bawipa na ṭhatnak kan sin na langhter ṭhan i hika hmun ah kan Pathian nangmah nih kan Pathian pumsa kan umpi lo hmanh law Thlarau Thianghlim in na kan umpi i zultu hna sinah na cah tak hna bantukin hi mitsur hang le changreu hi na thi le na sa can ah hmang dingin na chiah tak hna bantukin tuchun caan ah kan nih vialte zong na thi le sa hi hmang kho ding kan nunnak lam na hruai caah kan i lawm tuk. Na min thangṭhat si ko seh. Minung in tuah chommi ser chommi sihmanhsehlaw zumhnak in na thi le na sa taktak ah kan pom i cu zumhnak na thi le sa pommi vialte hna kan caah Bawipa taksa damnak ah kan hun ah cang selaw thlarau kan thil vialte a kan chawngtu ah cang selaw nun lawmhnak kan petu ah cang ko seh. Kan hman tikah kan Pathian Bawipa na caah zumh awk tlak kan si i nangmah kan hngalh zungzal nak ding caah cang selaw lunglawmhnak kan hmuhnak ding caah cang hram ko seh. Zumhnak in a hmangmi vialte kan caah kan Pathian nangmah hin naihtertu le nangmah na hmai kan hmuhtertu si lai caah na min thang si ko seh. Vawlei na rat hlan tiang na caah zumh awk tlak te kan nunnak ding caah le nangmah kan in philh lonak ding caah cang ko seh. Kan i lawm hi vialte hi na kut thiang kan chanh. Kan Bawipa Jesuh na min thla kan cam kan Pathian. Amen. Sel hla ka phat ka sa na lai. Sualnak. Omega, ramthawknak le donghnak simi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih, na dawtnak, zaangfah velngeihnak le na Thiang Thlarau umpinak lamhruainak cu tuchun caan ah nangmah an thangṭhat i na hmai ah kun in na bia ai hrawm i na thi le sa hmunkhat te a hmangmi zumtu na fale kan dihlak cungah siseh, tuchun caan ah kan sin ai tel kho lomi zumhnak in kan unau vialte an dihlak cung zongah atu in dong cat lo kan Bawipa Jesuh Khrih na min in nun ca chin ko seh. Amen. Bawipa nih chuan kan hna seh.